Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum, namai kena keu tarik 9 tingkum kum 2026 hekeu mai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka i Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka nurelangbe tew ze, nzemai kena keu tarik 8 mai ge Uttarakhand State ge Ankita Bhandari kacheube pui lam ge ze, Ankita Bhandari du ze justice ngau sing rabe hanggene, nzemai tingnaimikpui ge Mahapanchayat bam de lei ze cheu zai chirumak ze pebau kecham kechamme ne wang heru lu ze, aibe pui Ankita Bhandari du ze justice ngau sing rabe hanggene strategy ze kateleu de lei ze kacheu de lei. Ankita Bhandari kacheube pui ze Uttarakhand State me lei ze cheu zai pa ze pechu ze pebaume ne kedui lu ze pakringbe tew kanggabe ze tettibe tingkum kum 2022 kum ge lei ze kacheu de lei. Zai pa kachaipum ze lang 6 ne chang ne ngaudau de lei ze sa lei. Zai chunage aibe pui Ankita Bhandari du ze justice ngau sing rabe hanggene Mahapanchayat bam de lei ze sa lei. Indiaram kedeime menai a America kedeime kakge trade deal tew lui gai lube chângge chunage America kedeime ne Indiaram kedeime peireige extra tariff kai gai ze bambe ze lutuan chichiak ze lutuan de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Piyush Goyal ne sa ze US menai a chunage Indiaram kedeime kakge aibe trade deal tew gaibe ge ze agriculture gu product lam ge ze chunane zero duty gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe agriculture lam ge ze helu tâtewme du ze pelapi ge ze misuangga ze ngaudau de lei ze cheu zai chirumak ze Indiaram kedeime ne Russia kedeime tai gene ntaudui crude oil ze lui ze bambe ziegene America kedeime ne Indiaram kedeime peireige tariff pelane 25% kai gai ze bambe aibe 25% tariff ze du lutuan de lei ze sa lei. Zai chuna Indiaram kedeime menai a America kedeime kakge 45 lakhs crore riagumbe gu ze trade deal ze tewdau de lei ze cheu ze aibe Indiaram kedeime ne America kedeime kakge trade deal tew gaibe ziegene Indiaram kedeime du ze Made in India ge ze pelane tei ntua ra hangge ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze helu tâtewme ramme lam ge du mâ chat kecham kechambe agreement ramme tew gaibe ge ze helu tâtewme hangge kesiabe benai a kahekumbe mpui ge ze kat tu tew gai mak lei ze cheu kane leus du chuna Indiaram kedeime Russia kedeime tai gene ntaudui lui ze bambe ge ze America kedeime pi ze bam gu re lei ze sa lei. America kedeime menai a Indiaram kedeime kakge trade deal tew lui gai lube chang dadege America kedeime ne Indiaram kedeime gu map ze penui ne release tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe America kedeime ne Indiaram kedeime gu map ze penui ne lupat kaibe ge ze POK benai Aksai Chin de du Indiaram kedeime gu map lungki ge nchi chiakbe ze teilia gai de lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne chi lau gu de lei, POK benai Aksai Chin ge ze ndaiki keleu ze kakebuak meibe ze kane leus du chunage America kedeime ne aibe map ge ze penui ne Indiaram kedeime gu nchi chiakbe ze teilia gai de lei ze sa lei. Pakistan kedei gu Prime Minister ne Jammu and Kashmir ze Pakistan kedeime gu lei ze cheu zai chirumak ze Jammu and Kashmir ge publicme bamme ramme tai ge ze Pakistan kedeime penui ranchi ze sap che lamui lei ze dam gaibe lam ge Indiaram kedeime ne rangchi chiak che rang gai ze Jammu and Kashmir benai Ladakh ze Indiaram kedeime gu lei ze rangchi chiak che rang gai zai chirumak ze peram pedei zai penui gu country Pakistan kedei ge ndaiki ga ze keleu ze lamui kebuak ze lamuibe ze pitinggeu kamlak ze helame pitinggeu mak se du yi de lei ze Indiaram kedeime ne rangchi chiak che rang gai de lei ze kacheu de lei ze sa lei. Pe zi tat kakesangbe peu actor Salman Khan RSS gu program ge ze wangchang gai de lei ze sa lei. Zai aize RSS gu program bambe ze Mumbai ge bambe ku lei ze cheu ze RSS ge pesuitew lang zai dilangbe peu Mohan Bhagwat ne sa ze Indiaram kedei ge bambe leine Hindume gu against ge ze bam mak lei ze rang gai de lei ze cheu zai chirumak ze BJP party ze aize pebau kat gu party mak lei ze du rang gai de lei ze sa lei. Zai herasie leine du ze hengeu ze tew ra hangge kanangbe kau lei ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2025 kum ge mpuimi metai ge breast cancer kantuabe ze 13% riagumbe kantua de lei ze kacheu de lei. Zai aize Bihar benai Chhattisgarh ge ze ntuabe ze kelang lei ze cheu ze chuna ting ge mpuimi metai ge pezat kecham kechambe cancer bamme ge ze breast cancer ze ranlang lei ze kacheu de lei. Zai aibe ruage ze ovarian cancer ze risk lang zai sialangbe kau lei ze sa lei. Ndamai ge Meghalaya gu coal mine ge blast tewbe ge ze ziemmena chapau luane hang 10 runne chaibe ze penui ne official ge ze rang gai da kane leustu chunage chibe Meghalaya coal mine ge blast tewbe ge ze penui keringbe ngga gaibe riak ze ntu lu ze chuna riak kechambe ge pelane mina hang 27me penui keringbe ze ngga gai de lei ze sa lei. Chunage Epstein file kuai kuaine tew ze release tew tat che bambe ge ze Anil Ambani ze du wang kakdai de lei ze kacheu de lei. Anil Ambani ze kelak ze du i kakesang zai pezi ze du tat kakesangbe peu lei ze kacheu de lei. Zai chipau suage Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ji du Epstein file ge ze wang de lei. Zai aize Epstein file ze chunage America kedei gene kuai kuaine tew ze release de tewpat che blambe ku lei ze kacheu de lei. Zai aize Epstein ze mina hangkat ji lei de cheu kane leustu pa ze pe gu island chamchei ze bambe ge ze politicianme zai businessman di kakesangme penui heura bamme ramme du ze nguawang lu ze chige night club ramme nung ne chige party tew ra hangge ze organize tew gai lu ze party tewbe ge ze heleume ramme zai mpuimime ramme du ze nguawang lu ze chige heta kesiabe tew zai penui keringbe ze tew nga zai chige ziemmena kechaipum zai ziemmename gu hemei ze du tew tew ku lei be ze aize Epstein file release tew gaibe gene pi ra hangge ngau de lei ze kacheu de lei. Zai aize Epstein file ge ze hezi bamme ramme du ze nim lu ze bang ramme nung ne kesabe ze pei ramme be ze du pei ra hangge du peichi lakbe ku lei ze kacheu de lei. Pelam zane aibe Epstein ge chunage hezi wangme leine ze penui heura bambe kau zai penui taige kechak rangkâng bambe kau zai powerful kau ziemmena nia ne tewbe be ziegene penui du ze chunage kebangki ge bang ra zai penui taige hingde gene mata tewkeu ra hangge du tewkeu dau lakbe nia ta de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aibe Epstein file ze release tewpat ra hangge misongga ze lamui de lei ze cheu ze aibe Epstein file ge ze chuna riak kechangbe ge hezi wangme ramme ze di kakesangbe kau nchi nia de lei ze kacheu de lei. Zai aisuane du hezi kahechibe ram ze du pat ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. South Korea kedei ge ndaigum ria dictator ze peranchibe kau mei kacheube ze anui haimena chi de lei. Zai chunage South Korea kedei ge hingde kahechibe teiwang gai dai ze hela country gu TV show pi mei nung ne movie pi mei dizai nane ngkak chat rabe gu hingde peranchi kakesangbe teiwang gai dai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe hingde ge ze leisi kaketeibe kau student du du mpat mak ku lei ze kacheu de lei ze sa lei. Ndamai Pakistan kedei Islamabad ge bomb blast tewbe lam ge ze chunage ISIS me ne chige blast tewbe gu responsibility ze lu gai de lei ze sa lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Zai ningnui haimena ze kekiambe sam comment section ge ningnui ne achu motivate tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Pi gai zai ngking gai nime lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.